Mejuah-juah perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana kita erbahan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. E maka mari dage sipesikap ukurta, sibenaken PJJ-ta, mari lebe ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Tuhan, sepanjang kegeluhen kami, bas sada wari enda enggo melala pendahin si idahiken kami. Dem alu kiniteruken ukur mindo kami maka kai si enggo idahiken kami, la hanya man kami ngenca erguna, tapi man sekelewet kami kai si idahiken kami pe banci lit gunana. Enda me pengarapen kami, Tuhan, janah kataNdu si jadi oraten kami bas PJJ kami bas berngi enda, bahanlah e banci jadi pengangkan si mbaru i bas kami ndalani kegeluhen kami, khususna uga kami ngataken bujur nandangi Kam, erkiteken kemerdekaan si enggo iberekenNdu man bangsa ras negara kami, terlebih kemerdekaan i bas kuasa dosa si enggo ilakokenNdu man kami arah kayu persilang. Tuhan si nemani kami, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen man banta, e me kap alu tema Gegeh Tuhan Negu-negu Bangsata dalam rangka Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-75. Keluaren 15 ayat 11 seh kari ku bas ayat 13. Ogeken kami berbahasa Indonesia. Siapakah yang seperti Engkau di antara para allah, ya Tuhan? Siapakah seperti Engkau, mulia karena kekudusan-Mu, menakutkan karena perbuatan-Mu yang masyhur? Engkau pembuat keajaiban. Engkau mengulurkan tangan kanan-Mu, bumi pun menelan mereka. Dengan kasih setia-Mu Engkau menuntun umat yang telah Kau tebus. Dengan kekuatan-Mu Engkau membimbingnya ke tempat kediaman-Mu yang kudus. Enda kata Dibata si seh man banta. Jadi dalam rangka ulang tahun Republik Indonesia ke-75, hari kemerdekaan, kita pe sebagai warga gereja, sebagai kalak si erkiniteken, makeken momen enda, kesempatan enda sebagai ngataken bujur man Tuhan. Sebagai kita ngataken bujur man Tuhan, i bas 75 tahun enggo kemerdekaan bangsa ras negarata. Terlepas i bas pemahamen bage pe penggejapen si mungkin berbeda-beda kerna kemerdekaan, kerna kebebasen i bas bangsa ras negarata. Ya, tapi si jelas kal harus sipahami maka kemerdekaan si enggo ibereken Tuhan man bangsata enda, enda la terlepas kerina i bas keleng ate Tuhan, pengarak-ngarak Dibata nandangi bangsa ras negarata. Ya, jadi enda harus sijemak, ya, harus lit i bas kita. Gelah ula kari lit pengangkan, gelarna enggo merdeka 75 tahun. Tapi situhuna kal ngabo gejapken kami kemerdekaan e. Walaupun berbeda pemahamenta, penggejapenta, tapi si jelas, adi la kin erkite-kiteken keleng ate Tuhan, adi la kin erkiteken pengarak-ngarakna, labo seh kita 75 tahun enggo merdeka. Pasti nge kelang-kelang e banci ka mulihi kita ijajah. Enda si pemena. Adi sinen i bas teksta perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, enda merupaken ende-enden Musa ras bangsa Israel. Ende-enden Musa. Engkai maka bage? Adi sinen ndai i bas teksta, lit je sada pengakun maka Dibata e luar biasa perbahanenna. Ya, jadi enda ende-enden enda pengataken bujur Musa bage pe bangsa Israel erkite-kiteken penegu-negu Tuhan, erkiteken pengkawali Tuhan, erkiteken pengaturken Tuhan nandangi perdalinen bangsa Israel ndarat i taneh Mesir nari, taneh perbudaken. Nah, jadi adi sioge enda, i bas pasal-pasal sebelumna, uga keleng ate Dibata i bas proses kemerdekaan bangsa Israel i penjajahen i Mesir nari. Piga-piga kali terjadi negosiasi sampai akhirna 10 tulah. E pe lenga ersuruh ukur Raja Firaun. Seh maka i bas tulah si pesepuluhken, e maka kedungenna ibereken kebebasen man bangsa Israel. Kerina bangsa Israel si iperbudak bangsa Mesir e ibere kesempaten guna ndarat i taneh Mesir nari. Nah, jadi tentu enda kerina uga maka tergerak pusuh Raja Firaun, e la mungkin la terlepas i bas uga Dibata ngaturkensa kerina. Ya, uga Dibata ngaturken langkah demi langkah sehingga akhirna bangsa enda banci ndarat i taneh penjajahen. Nah, apakah kenca bangsa enda ndarat i bas penjajahen Mesir enggo dung? Lang. I tengah perdalinen lenga ndauhsa kal i bas taneh Mesir nari, erkadiola pemimpin raja Mesir. Engkailah maka ndai kubereken kalak enda, bangsa enda, ndarat? E maka i bas ia erkadiola ndai isuruhna tentera, pasukan untuk mengejar kembali bangsa Israel dan membawa kembali untuk dijajah, untuk diperbudak. Jadi la kepeken dung kenca ipelepas bangsa enda ndarat, tapi banci ka kepeken berubah pikir. E maka jadi sada tantangen si luar biasa man bangsa Israel i bas perjalanenna. Ya. Seh ia i bas Laut Teberau. Arah pudina menyusul pasukan Raja Firaun untuk menyerang, untuk menyuruh mereka kembali ke tanah Mesir. Ya, banci sibayangken uga akapndu posisi bangsa Israel. Adi maju ningen, alam jadi musuh, laut si mbelang. La mungkin selamat, la mungkin ikepari laut ndai alu cara berenang. Ya. Adi mulihken ku pudi ningen, ntah pe adi kem i je ningen, pasti ia idat oleh pasukan prajurit si menginginkan mereka kembali. Jadi maju kena, mundur pe lebih kena. Bage kira-kira posisi. Tapi i bas si enda ikataken ndai bahwa adi i bas teksta katakenna jenda, "Siapakah yang seperti Engkau? Ya, menakutkan perbuatan-Mu yang masyhur. Engkau mengulurkan tangan kanan-Mu dan bumi pun menelan mereka." Jadi enda ngatakensa maka di saat-saat terjepit sekalipun, adi Tuhan enggo mereken ketetapen kegeluhen man bangsana, lit lalap jalan keluar. E maka alu cara yang tidak biasa ataupun dengan keajaiban Dibata, Dia membelah laut itu. Ya, laut si menakutkan ndai banci jadi ingan dalan. Lewat anak-anak kerina, bahkan kereta-kereta mereka, ternak-ternak mereka bisa melewati Laut Teberau ndai. E maka enggo seh piga-piga kalak Israel, ya, nandangi keri-kerina bangsa Israel ndai melewati Laut Teberau ndai, segera menyusul tentera-tentera ndai. Tapi lenga ia seh i tepi daraten, enggo itutup Tuhan mulihi laut ndai, sehingga la lit sada pe tentera-tentera ndai si tersisa, kerina itelen oleh laut. Jadi perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, atas dasar si me Musa ras bangsa Israel tuhu-tuhu kal ngataken bujur man Tuhan, sebab igejapkenna adi la kin bekas penjujuri, pengaturken ras cara Tuhan erdahin, labo mungkin bangsa enda seh ku bas taneh Kanaan. Nah, e maka kembali kita ku bas bahan bimbingenta. Kerna temata gegeh Tuhan negu-negu bangsata dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-75 tahun. Adi sioge kamus, kemerdekaan itu adalah kebebasan. Kebebasan yang tidak lagi mengikat seseorang. Ngatakensa maka adi kemerdekaan e, ia bebas dari penjajahan, bebas dari perhambaan, tidak terikat ataupun tidak tergantung kepada pihak lain, kepada pihak manapun. Jadi, kemerdekaan e berarti la kita terikat ku bas ise pe. Nah, e maka si penting i bas paksa enda, i bas 75 tahun kita enggo merdeka, dua hal akap kami si perlu silakoken. Si pertama adalah uga kita mempertahankan kemerdekaan. Ya, uga kita mempertahankan kemerdekaan. Adi sinen selama 75 tahun enda, lit kin kapndu kemungkinen bangsata enda kembali dijajah? Lit kin kapndu celahna bangsata enda kembali bubar? Ataupun lit kin kapndu kesempaten bangsata enda lanai ersada? Pasti jawabna lit. Katawari paksa pe lit. Ya, bangsata enda lanai menjadi Negara Kesatuan Republik Indonesia. Banci si inget momen-momen si terakhir piga-piga tahun si lewat, menam bangsata enda porak-poranda erkiteken isu-isu, erkiteken ranan-ranan, berita-berita hoax si mempengaruhi, si saling menuduh ras seterusna. Gampang kal. Genduari menghancurkan sada negara itu tidak perlu dengan senjata, tidak perlu dengan perlengkapan yang canggih, tapi menghancurkan suatu bangsa cukup dengan perkataan, cukup dengan cara mempengaruhi. Maka uga kita mempertahankan kemerdekaan bangsa ras negarata, termasuk kal je, adalah kita la menyebarkan berita-berita si la payo. Adi enggo seh man banta, cukup sihapus, la perlu sipeseh. Ya, adi lit siakap la pas pemimpin-pemimpin negarata, ya, memang lit kebebasenta untuk ngerana, lit kebebasenta untuk mereken komentar. Tapi harus ka nge sipahami bahwa adi kita kerina muat bagin, adi sama-sama bekerja dengan tulus, ya, dengan hati yang bersih, kuakap lanai siidah kekurangen kalak. E maka si melalana kal berkomentar kerna ketidakpuasan, karena kesalahan-kesalahan sudah bisa dipastikan dia belum maksimal bekerja. Aku pemahamenku secara sederhana bage. Tapi adi kalak si erdahin sibuk ia, ya, ngukurken uga maka bangsa ras negarata enda, lanai enggo lupa ia kekurangan-kekurangan si lit, tapi fokus dia pada pekerjaan apa yang dia harus lakukan. Mempertahankan kemerdekaan. Si peduaken, uga kita mengisi. Mempertahankan saja tidak cukup tanpa kita mengisi kemerdekaan. E maka uga kita mengisi kemerdekaan, akap kami, kita sebagai warga gereja, ya, sebagai kita situhuna dua kewarganegaranta. Sada kita warga negara Republik Indonesia, karena kita hidup di tengah-tengah dunia ini, kita hidup di tengah-tengah bangsa ras negarata, e maka la banci lang kita pe harus tunduk kepada pemerintah. Labo ka banci ia, aku kalak Kristen la diateku hal-hal doni, la ka bijaksana bage. Biaren aku man Dibata ngasangken man pemerintah, la ka bijaksana bage. Harus nge sipahami, sitempatken dirita bahwa kita nggeluh bas doni enda, berarti kita pe harus ka tunduk man pemerintahenta, jika ketundukan kita itu tidak melampaui ketundukan kita kepada Allah. Jadi, adi lit ka si la payo, la ka banci kita tunduk. E maka si peduaken kita adalah warga negara surga. Ya. Secara kiniteken, kita enda pe enggo ibebasken, imerdekaken dari kuasa dosa. Ise si merdekakensa? E maka Tuhan Yesus alu pengorbanen i kayu salib. Janah adi siperdiateken maka pembebasen ntah pe kemerdekaan, baik si ibereken para pahlawanta, kita sebagai warga negara, seh maka enggo merdeka kita. Bage pe kemerdekaan kita sebagai kalak si erkiniteken i bas kuasa dosa. E masing-masing, e dareh iamburken. Para pahlawanta melala mate gugur, Tuhan Yesus pe harus mate. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, uga carata mengisi kemerdekaan, baik kita sebagai warga negara Indonesia, bage pe sebagai kalak si erkiniteken, akap kami sedekah enda enggo silakoken. Jadi, si penting kal i bas paksa enda, uga kita mempertahanken kemerdekaan, ras uga kita mengisisa. Termasuk i jenda uga kita jadi kalak si mehuli man Tuhan, bage pe kalak si mehuli i bas perbahanenta, i bas cara rukurta kerna bangsa ras negarata. Nah, e maka si penting ka iakap kami jenda adalah adi siperdiateken bahan diskusita, akap kami adi penukuren si pertama, uga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalinen bangsa ras negarata, siakui nge enda. I bas Undang-Undang Dasar Negarata pe iakuina. Maka erkiteken penampat Tuhan, ya, Tuhan Yang Maha Esa si mengambil bagian i je, tentu e maka bangsa ras negaranta enda banci merdeka. E maka secara kiniteken pe bage ka. Ya, adi la kin erkiteken pengorbanen Tuhan Yesus, kita labo ibebasken. E maka si penting akap kami, i bas bahan PJJ-ta i bas paksa enda. Mari kita nggeluh sebagai kalak si enggo merdeka. Ras mari kita mereken kemerdekaan man sekelewet. Enda akap kami si penting kal man banta i bas bahan PJJ-ta bas berngi enda. Mari kita nggeluh sebagai kalak si enggo merdeka. Ula kari 75 tahun bangsa ras negarata merdeka, tapi perbahanenta, penggejapenta itu tidak sama sekali mencerminkan kita pribadi yang sudah dimerdekakan. Ya, melala denga hal-hal si man pekenan, ya, baik arah carata erdahin misalna, bagi sekalak budak. Adi la je atasenta, kisat kita. Adi la lit si ngidahsa, lit kesempaten guna erbahan si la mehuli. Itu adalah biak-biak budak, lenga imerdekaken. Nah, sebagai kalak si erkiniteken pe bage. Ya, jadi ngatakensa maka kemerdekaan si lit i bas kita, ula e ka justru ngiket kita. Ula ka justru e si menodai kemerdekaan kebebasenta. Ya. Erkiteken kemerdekaan kebebasen si enggo sialoken, tapi justru kita menciptakan perbudakan, ketidakkemerdekaan yang baru. Ya, dalam erti kebebasenta enggo kebablasan. Ya, ula kari erkite-kiteken kita enggo merdeka, kai pe banci siban, kai pe banci silakuken, sehingga itu mengikat kita menjadi orang yang sama sekali tidak merdeka, baik arah pengeranata, perbahanenta, nuduhken kita menjadi kalak si enggo merdeka. Ya, lanai kita tertaban oleh keinginan-keinginan. E maka si terakhir, mari kita memerdekakan orang lain, memerdekakan sekeliling kita. Ya, ula kari arah kemerdekaan si enggo lit i bas aku, enggo rate-ate, ya, enggo kurenggut kebebasen kalak si deban, tapi arah kebebasen si enggo kualoken, ngasup ka kita memerdekaken. Gerejata enda pe banci memerdekaken orang-orang si sekitar enda. Ya, jadi, e akap kami, kata Dibata si seh man banta, Matius 28 ayat 20b, katakenna jenda, "Aku menyertai engkau senantiasa sampai akhir zaman." Begitu bangsa Israel sampai di tanah Kanaan, belum selesai persoalan. Mereka harus terus berjuang untuk mengalahkan bangsa-bangsa yang sudah lebih dahulu mendiami tanah itu. Kita pe bage. 75 tahun Indonesia merdeka, lenga kita ngadi erjuang. Ada lit lalap tantangan, lit lalap penjajah, dalam tanda kutip penjajah-penjajah, si atena nirangken kita. E maka tetap harus kita berjuang. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo seh man kami, bahanlah maka kemerdekaan si enggo ialoken kami, bangsa negara kami, bage pe kemerdekaan i bas kuasa dosa, erbahansa kami tuhu-tuhu menjadi orang yang sudah dimerdekakan, ras ngasup memerdekaken si lit i sekelewet kami. Sampati kami, Bapa, gelah kami pe ngasup mempertahanken ras mengisi kemerdekaan kebebasen si enggo iberekenNdu man kami, arah pengerana, perbahanen, bage pe pola pikir si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin.